Genthei Hinkho, Episode 1. Jihtu Lelen Kipgen. 2019 Christmas konin phalbi douna ding vanlum khat bek kichok ding tin bazar kaiyin kache a. Van hoi van pha le kanei pon. Telthim dekdukin kakivan in New Bazar kahung jon tai. Mite bazar ache diu le asang asom in akipuk un, kei vang kaneisun 1500 kipukin bazar kai ding kache a. New Bazar kahung jon sukin ahile, kanung lam apat in car khat ahungin, mi atam taklu jeh chun lampi aneovin, lampi kotdoh thei pon. Ahile, horn ahung mekin, kakile hei a ka et ahile athip tan, jiphat chun kahung kit tan, ahile ama le olchan gari atolin, khel ding le eigo pon, gari glass akipat in eichuti et jing tan, jiphat chun nop kasak lou jeh chun bazar sung lama kalut go tan ahile, gari akhamin ahung potdoh in, ka et ahile nupi khangthah thim khat ala hi. Jiphat chun kei le me kijotna lama kache phei ahile, eichuti jui jing tan, ken le ol a kihei in amel kavak et ahile, lungdong mel apon. Chun ken le ko mong mong ahi dim tin kading den in kangak tan. Kading den phat chun olchan ahung in, mitphe louvin eichuti et tan. Kakeng ahung tung chun amaisu ka et kit ahile lungset mel apo mama jing a. Amaisu akipat chun lungdongna khat le dotnom gennom khat nei ahi. Chu gen louvin le kahe jing tai. Jiphat chun kakeng in, Boi, la min bang ahem? Hoitaka cheng le hem? He nu, kei min Boilen, kakho min kagen a. Boi, ahile la nu la pa min bang ahem? He nu, tuni chan in kanu kapa ko ahile kahepoi, tin kadonhu in ahile, Boi, hungin thingpi vadon hitin, chomkhat nomtakin kihoulim hitiu, atin. Jiphat chun ken le athugen le aumchan chu kalung akhamin, kalung adong thim a, lungkham pumpum in anung kamok jui a. Hotel khat a kalut un, nekthei kadu du eilakpeh in, kakihoulim tauvin, Boi, ahile la nu le pa athi ahem, bangti ahiu hem, tin eihung dong tan. Ahile adonhu ding dan kihe tapon, kamok thaset tai. Chuti chun ken le kei akipat ahet nom um ahi ti kahet phat chun, ka hinkho thunthu kahet dan dan in kagenpeh tai. Ka hinkho thunthu jigol in kagenpeh tai. He nu, kei hi nu le pa neilou kahi, nu le pa neilou katina jeh chu kanu le kapa ko ahi kahet lou ahi. 1997 May ni 1 ni chun tu kapa khu bazar che hung khothem in lam hung jotna a, Chaklei kinga lampam a ponse kichun naosen khat ahung mun, je naosen chu in lama ahung kipok tan, je naosen khothem kona athem ding umlou a dapsa tak le dangchak thuk a kap naosen chu kei kahi. Kanu le kapa hi chapa neilou ahiuvin, je jeh chun lungset tak le duh takin eile kol u kahi. Phat le ni ahung che in, tha 9 kating in, kanun chapa khat ahung nei tan, kagenthei kipatna chu ahung hitai. Naosen khat ahung um phat chun, kei eikhok ngai tapou hi. Kum 1 le ting nailou kahin, don ding bongnoi cha le eichokpeh tapou. Kapan bongnoi achok lou le ahi dehpoi. Ei enkol eidon hon eidonsak lou jok u ahitai. Dangchak gilkel thuk a kakap phat ahile le, akichalsak hitin, koman eilimsak nom ngai pou hi. Jigol chu kasen a pat in genthei tincheng thuh pumpum in kahinkho kahung mang tou peh hi. Buchim le butui nang kanen, kadangchak phat le tui theng kadon in, jigol chun haksa takin kahung khanglen hamham hi. Kum 2 kum 3 kahung ting tan, kahung tai velvel thei ta. Nasem thei nailou kahi jeh chun, sun le kholai dunga loi le paite ho toh kakihel khom sek un, kang ho kapin marble ho kakihel sek un, kakihel nau kajo lou phat ule, kei bep pang gol in kei khelkhel chu kaloiten einuisan sek un, eicho sek un, kajo ni phat ule le bang chom hi dih lou in, eijou lou te chun eicho sek un, nu le pa neilou pa tin eigen sek ui. Ahinla ken nu le pa neilou kahi lam kakihet pon, ken le nu le pa kanei hi kati sek in, ahinla kanil jo lou phat tak le kakap jing sek hi. Nitak lam ahung hi a, kanu vai hung tung ding chu gal ging in kaging jing sek hi. Ajeh chu kanu vai hung tung phat le mol kanek teitei, kijep teitei sek kahi. Kanaopa min ahung simmo phat tak ule, ama panpi in mi toh kakina kholo sek un, nitah lam le kanun mi toh kina tin eijep sek in, kaloi kapai hon nu le pa neilou ti tohnopna einei phat uleh kakinakpi sek a, nitah le kanun chapang gen ngailou mi toh kina tin mol kana kit jel sek hi. Nu le pa neilou kahi jeh chun loi le pai simmo kahi jing sek hi. Kei le school kai thei kahung hitan, kakhosung u LP school a chun kahung kai tan, sun le school kakai in, kikhen phat le tui kakhai in, kakhai nga phat le seng le nam lan gamlah kathingpu din kache sek a. Kachunga numei pani um vang chun tuikhai le thingpuk chu keiya bep hile kilom in, khatvei cha le chol lou in nisin in ka hinkho mat dan akibang jing hi. Ahinla, khatvei cha le kaphun khapoi, phun le kaphun ngam poi. Ajeh chu kabol lou le jep kathok sek ji kahi. Mol nek ding lou jeh a kei nop le nop lou ti umlou a kabol jing sek ahi. Tui kakhai nga lou le mol kane tho in, tui kakhai nga thing kapuk man lou le le mol kane kit tho in, chule keiya dingin bu kong khat chu khel chu songto ngam ding le ahipoi. Sep ding na kahung hao phat chun, kaloi le paite lakin doigol in kaum thei tapoi. Chapang hi jeh in loi le paite kangai mama hun atam mama a. Kaloite laka um a kihel leng, kasep dingte sem man lou ding kahi. Jeh a chun nom mama in hileng le kapang thei ngai poi. Kaloi le paite umchan en in kamittui chu aguk in kathik thik sek a. Achang le kaloi le paiten nu le pa neilou eiti sek u kha, atah ahi dem tin kei le kei kakidong sek hi. Sep le bol ding kahung hao phat chun, ka school lam ding le hung boi khatan, lekha te sim hoi thei talou in exam kahung fail ta. Ahile kanun school hai dingin eihung ti ta. Ahin kei la kanop lou jeh in, kapa kingin kahai nop lou dan kagen ta. Ahile kapan le, Boi, nang mi upa la hin, la naote la gel deu ding ahi, tin agen kit ta. Chuti chun kapan le school kahai a amau sep sep kaseppi ding chu ahung ut ta. Jephat chun kei le nop le nop lou thu umlou in school kahung hai ta. Ni ahung suh kahile chempong kalan, thing sat dingin kakipan sek a. Thingtan a kakun lou ni le lou lama kakun in, Pathen ni tilou chu keiya dingin cholni ahung um tapon, kaloi kapaite ho school a kai kamu phat tak le ka eng thei mama mai hi. Achang le kakigel in, kaneo lai a kipat kaloi le paite nu le pa neilou eiti sek u hi kalungthim in amang ta mong mong poi. Nikhat hi kalungthim in aum den in, kalungthim anom pon, jephat chun kapa kingin, He pa, kaneo a pat in kaloiten nu le pa neilou eitiu. He pa, atah ahem, lungset takin eigen in. Boi, sot a pat gen ding kati ahitai. Ahinla, thomhao khan la tin, thase khan la kati, tuni chan a kahung gen ngam lou la hi. Ahinla boi, la het u tah eidong hel la hi tak le. Nikhat bazar kache in, kahung vai gei kha. In lam kajot chun kho athim got tan, kahung tou tou ahile, ikho gei u chak lei lai lam pam a khun, la chang in la la um in, jephat a chu ken le kahung kipui le hi boi. Bang chu hile, gel sao kin la, thomhao kin, la insung bang bang a la gel a, la naote le, nang nao tak tak gol a la pom a, la lungset ding ahi. Ti gol a ahung gen phat chun, nu le pa neilou tak tak kahi kakihet chen tan, kapan bang gol a eitilkhou vang in, thasetnan kadim a, kamitthi hetlou kal in apotdoh ta mai hi. Chun kapan, Boi, bangti kap la hem, kap kin, jitak insung a hi haksatna la nei a ahem. He pa, anom nai, lei lungset un, lei hepi ui. He pa, tuni tinga la cha tak tak gol a lei la etkol jeh in kakipah hi. He pa, he pa, bangti jichan la la im ahem, kanu le kapa khoi um ahiu em? Boi Lian boi, lanu le lapa hol takin, tak hin lungmong takin um in, la sen lai in lanu le lapa kahol in, kamu jou poi. Mu le kimu tapon a. Ti gol a kapan agen phat chun, kathase deu deu a. Kanu le kapan bangti ji gol a chu eibol u ahi diem? Eilungset lou u le bangti ji khovel hi eimusah u ahem? Tin kanu le kapa chunga kathase mama tai. Kapenna kachungnun lungsetna beihel a eibol chu vel khat bek mu ding kanom mama mai hi. Achate eibol jing hi eimu le ama le ki-oi dik sam pon amo. Ahinla ajeh khat um tei in atin kei le kei kakihe nem mai tai. Chung Pathen lungset takin ka penna ka chun le ju mel khatvei bek eimusah tei in tin ka pao chapchap jing tai. Phat le nite kihei jel in, 2016 nu ni ahung tung tan, miten achunnu teu thilpeh hoi taktak apeuvin, hiti chu ka mu chun ka engsek mama mai hi. Ken le ka loi le paite gol in ka chunnu thilpeh khat bek ka pe nom nge. Maleh ka chunnun lungsetna beihel a eipaila ka hita. Miten tuni khu hi kipah nin nei maleu kei dingin vang kipahna ding himhim aumpoi. Sun program in lasakna hun ahung hong un, ken le John Guite in asak, He Nu Ka Hin Nom E, ti la hi kap pumpum in ka hung sa ta. Jeh la chu mittui pot pumpum in ka san, ka chunnun eibolna ka gel in, ka pona talun, la le sa thei talou in, mipi lah in ka kap huthut ta mai a. Ka khoteu jousen ka chanchin ahet vek u ahin, jeh chun koima eipohnat peh lou aumpon, mittui pot lou le aumpoi. La sa thei talou ka um phat chun, ka jak achan, biakin mailam in ka taidok a, biakin nunglam in ka va kap ta. Ahileh, nupi hon eihung them un, ahinla kei vang, ka chunnu chunga ka tha aset tah lut jeh chun, thepbi jo ding ka hipoi.